Yo le ye be émission be wɔwɔ me yo wòla se be ho enukokoe do na me vi ɖe nɔnɔ me ke wɔna be enyi ŋɖe ke ye ŋutɔ ɖeka kpoe te wɔnɛ kɔa la biɔ ɖoko ga ɖe me se be est-ce que ame ya tsã ete ŋu wɔna nua, est-ce que be ete nɔna sérieux mi ŋuti ɖeka ɖe egɔme be ke be le wɔ nua, c'est vrai be nu ŋutɔŋutɔ be yɔ, mais ne wòle sea, ewɔna be enukoko vi ɖe eye nenyi be exɔ amewo le ye be émission me, ye be wɔnawo me tsã le be nɔna ɖo ku ɖo tɔ ku ame kowo be xɔ le émission mea wòla wɔ nua eye nyisɔ ke ye enya dzɔa ŋkpɔ enua ame gbogbo ɖewo míabe hatsinuwo nye ku ɖo ame kowo mi nyi promotion alo mi ɖo ƒe ɖeka ŋkume le dɔa me ku ɖo tɔwoa, ame gbogbo ɖewo be statut, ame gbogbo kowo wodze si wo gbogboe leke kpɔa wòla se leke amewo le gblɔ be o ok, c'est ame kowo gogoe le amewo be nu ko nyam le amewo be statut egɔme ye ame ɖe ke ye nenyi be wo gogoe ku ɖo tɔ ke nunya ɖe le si ke be la asɔ na wo alo la fiɔ woa mu miɔna lɔ ɖe nunya dzi o. Donc nene be o nene be nua ewɔ be ke mise nya zi ɖeka egbɔdzɔ ame vi ɖe enyi nu ke egbɔdzɔ ame vi ɖe le gblɔ be egbea nenyi be wole gblɔ be ame kowo gba te wɔna nua egɔme be wòla se be le ame kowo te wɔna enua le lekɔna ame kowo te gblɔna nya le mía degbea me nyuie ɖe ke ye wɔna nua nyuie ɖe enye amewo be dometɔ ɖeka ke ye egbea ne wola gblɔ be amewoa atige le sia enyi zizi kudo nuxaxa be nya ɖe eye wòla kpɔe be le ame gbogbo ɖewo nyakadɔwɔtɔ gbogbo ɖewo kewoe be statut xlẽ nu le kudo ame kowo be nu kowo mi ŋlɔ kudo tɔ la kpɔ vevesese ke le ame sia ame me be wobe egbea enua ŋutɔ lé be le ɖoa mu nene be la nɔ ŋu kpɔa míagblɔ be etsɔ ƒo nyakakadɔwɔtɔ keke eye vevesese be nya be nyi. Ee, amegã tsɔtsɔ ŋutɔ odzesi Jacob Ahama o yina be wɔna émission gbogbo ɖewo ku doe sonyisɔa obudo ɖoko vi ɖe. Si ne ko le gblɔa wo ye ŋtsã ŋtrɔ biɔ nya ɖo ɖe o kem se amba dze ye nya ke la nyi nya ma ye ŋtrɔ biɔ ɖo ɖa ke wo be gblɔ nam be ebe kpodzo ase dzo le gbɔ fifi dze bɔa ye be trɔ ye confirmation va na ye kpa ye ŋtsã dze kpokpoe wokpɔ si gbe leke nɔ be le gblɔ ɖe wokpɔ si xovi klem klem yɔna ya mía mi dona gɛnkpe le me ye voa kple Jacob Ahama ku Joachim Agbeti ma woatsã wodzana gbagba ɖe ŋdeke me gasi ɖeke ɖe kpekpe mea eya dona evegbe ke ŋgbɛ nɔvi nyuie Joachim adona watsi voa woatsã le mía hã mi dzana gbagba mi te be mi dona gɛngbea be nɔe ŋutia woatsã vegbe ku watsia hã se be ŋue wose be nɔe ŋuti yewo do ne akonka wa enyi vovototo ɖe le nubliboa me alo ma gblɔ be nyi nu yeye ɖe ko sɔ do míabe nu ya mea Jacob aleke ŋdze si ɖo si be ko le gblɔa nyakakadɔ afɛ animateur radio be nyi wabe do ato vo ɖe mía tɔ vi ɖe voa nua va dɔn va si be wòtsã le nua dɔn va ɖo be journalisme animation ku egba le journalisme kea enyi dɔ gãgã ve mi wɔna ne ma me voa gbebe ke ŋkpɛ tutu gbɔ nya nye dzesi nya sɔe be eya ma dzesi mo nya nye dzesi o ke ŋkpɛ ma ame tsitsia egbe ame lé o ɖo la ŋku nya wa be aya ame tsitsia egbe ame lé o ɖo dɔa ye bobe yɔna ne kpɔm le afi kpe dɔa ma be nyisɔ ɖo ŋutɔ tsã nye kemi wɔ dɔ ɖewo ɖo ame ɖewo yɔna mi ne miabe dɔ ɖeka ɖeka ɖo mu yɔe nyisɔ mi wɔ dɔ ɖewo ma pe ame be nya le gblɔ mi wɔ dɔ kemi wɔ dɔ ke tɔ be ame be nyi ne kpɔ ape numéro le ebe téléphone dzɔ la se alo dɔa ye eye sɔ nam da ɖo fi ke dzia wa si be leke ye nu le gblẽ sa leke mía mi dzana gbagba mi wɔna nu yɔ wa etsã wotsɔ exɔ va nyi ma gblɔ be no le di la gblɔ be míade gbe me be émission wa ekloe ɖeka ye ɖe tɔa ta Bruno Fidelis Mesa woawoe to edzi woawoe ɖe leke be nu to voa eva ɖo ga ɖe me amewo va kplɔ mia do ame ɖewo ŋutɔ be gbe nu sɔ la sɔ be wo Bruno tɔ voa woawo tsã wo gbagba ma gblɔ so 2010 mea ɖo ŋu ɖo na ŋku be so 2010 me veve ɖe yewo wɔyɔ trɔ va ku evegbe ku watigbea wa hã gbava he vovototo ɖe va nua me ye ma be wowɔ nɛ ɖo wa ba lɔ dzi ke ye nye ŋutɔ me le fia wa be chronique ko wɔna ŋdeke me mam se le se ne ɖo la kpɔ be c'est que français gbogbo na touche particulière ɖe nɔ ne si wa tsã le ko wowɔ nɛ ɖo le ɖo vegbe ku enɔna tɔxɛ. Ɛhɛn, enɔna tɔxɛ tafla tsɛ mía hã nu ke míɔna le fia nuboe wa tsã nukɔ le funa nuboe voa wòla nɔ kpɔ be vivisese ɖe alo ke wòle se wòla kpɔ be yɔ eya to vo ne ya voa klo ya enya ɖeka ŋkume voa. Kpɔ leke mi gblɔna le miabe dɔa me be mi sɔna angle ne nya va afi ko la sɔe so nea alo le ko la lée ɖo ku gblɔna ŋɖe gasia game rhétorique be nya gbɔgblɔ woatsa kafla nu ke ti ɖe gbɔ ame eve abe nya ɖo aɖo venaviwo nyi kloe le ko zɔna ɖo ame ɖeka ati gã ɖeka ati ɖeka mua wowɔnɛ le evegbe ku atigbe me vevi na kpa Jacob Ahama etsã enua dzo nyi be miabe de ana be miabe gbe nya bu gbeɖe gbeɖe kaka sɔ yi mavɔ ekpe de kpekpe va ne ɖevi ɖe kpe va yi YouTube alo nu yɔdzɔ dza kpɔ be ŋkume eya ye nyi magblɔ be nye avantage ke le miawo mia si to vo na me kpɔtɔewo be gbe nya bu gbeɖe gbeɖe voa ame ɖe kpe gba sisi ɖe ko gba ase in vivo. Ase zi ɖeka zi ɖeka. Zi ɖeka zi ɖeka ya ame ɖe kpe ŋgba ase o ati ɖe be ni mu le presse. Nu ke amewo le biɔ be nu ke wɔe o. O ja eto vo ne nu ko kwa ɖe togotɔ wo be nya vivi na mi sugbɔ kwa nya egɔ be xɔme wɔn ba gblɔ le fie be ɖe kafa ekli afɔ dza nyi o wɔn be le amewo be gblẽ kafla tsɛ nya nu ke wɔa wa lãme gblẽ wa mu kafla miaƒe ta mi le fia. Anyi dzugbɔ de nya. Wɛhɛ o ke mi le fifia machine nɔ le leke ame ɖe le azɔ ke kpɔ fifia la be yɔ be lɔlɔ be no kpɔ blesa la o le do sɔli sa be le gbãgbe leke gba dɔmea enya le o le se gɔme mia kpata. Kɔba mi le kpɔ. Hɛ kɔba kpa Injina. Injina ye mia kpata mi fia pelele mi vivivi kpa kuxɛ lulu nɔ va la mi fa si dɔ bele lãme gble nye ma be le dɔ tsa ba dzi o ɖo kwasi ɖa ke précédé mi akingbe nu ya le dzɔ fifia enɔ radio dzi mi le ƒom kpɔ ame sia ame se lãme gble supputation etogotɔ be wo be nuwo mu ŋɖekpe wɔ ŋɖekpe ŋdzɔ nene o lãme gble ke nyam sia lãme gble ye kɔndzi be ku le. Ewa míado baba ɖe ne mía nɔvi míabe hadɔtɔ Jacob Ahama be ƒomewo veve ɖea ne esrɔ̃. Kudo eviɔ míagblɔ nɔ be nane fɛ ma ayi ŋgbodome le tso aŋtsi o ne gamea sukua.